Góðan daginn, ég heiti Svana og frumkvöld og hef sofið lítið síðustu 18 ár, svona eins og var að tala. Hérna, og ég vildi deila með ykkur svona minni reynslu og þekkingu svo þið geti kannski sofið aðeins meira en ég gerði. Ég ætla ekki að standa hérna og segja ykkur hvað rétt eða rangt. Það engin svona galdraformúla sem maður lærir og beitir og þetta gengur allt upp. En eins og ég segi, ég vil taka saman það helsta sem ég hef hérna lært. Og svona mín meginniðust að það þetta snýst persónuleikan sem þið hérna gerir bara úr sjálfum ykkar og þeirri þekkingu sem þið hérna náið ykkur í. Það það sem maður skiptir óbáslega miklu máli. Þetta svona frumkvöðlinn sjálfur, það stendur hérna að frumkvöðlinn framtíðin. Fyrir mér frumkvöðl þáttíðin, nútíðin og framtíðin. Veist, það svona hornsteinninn í samfélaginu. En þú veist, hérna, þetta svolítið erfitt ástand, frumkvöðl. Eins og segir hérna imagination, það hug, mynd. Og þú stendur kannski í blokk ef við ætlum að sjá þetta fyrir okkur upp á 12. hæð. Og fyrir þér kýrskýrt umhverfið. Þú sér nákvæmlega hvað ætlar að gera og hvernig blokkirnar eru og hvernig göturnar eru. Og svo þarf þetta að selja þessa hugmynd fyrir eitthvað sem kannski í kjallarunum hefur aldrei farið upp. Veist, það pinku erfitt. Þannig að ég tel að frumkvöld fæðist, en hann þarf að ná sér í þau tæki sem þarf til þess að geta komið sínin áfram. Til þess að selja það sem hann sér. Og ég tel að það sé mjög mikið atriði. Og það til dæmis brautryðjandi í frumkvöðlastarfi og kennslu í frumkvöðlum, frumkvöðlafræðum, sem hjálpa mikið til og klakið, Eyþór og María í klakinu í HR, að gera mjög góða hluti, nýsköpunarmiðstöð, Reykjavík startar og ofboðslega mikið að gerast, þannig endilega sækja ég það, ég mæla eindreiði með því. En svona, veist, hver velur þetta sjálfviljur, veist, þetta svona viss masokism að vera þarna, þú veist, einn daginn allt bara geðveitt gott, veist, og þú ert að meika það og hinn daginn viltu bara deyja, veist, bara vera undir sæng og með koddan yfir hausnum og bara ekki fara fram úr, að þú ert að díla alls konar ógæslega leiðilega hluti. En þetta snýst attitude, það bara standa upp og taka á hlutunum og gera þetta. Og hafa gaman að því í leiðinni. Ég hérna, þetta var ekki sjálfvali, ég fæddist inn í þessa þjáningu. Ég á móður sem frumkvöðl og hérna við erum svona frumkvöðlega hreiðri. Okkar samstaf byrjaði því ég var 8 ára og var í formulega titla sendill. Og mér varst það rosa flott, ég var stolt af því og man eftir eitt í sumurinn í tóllinum hérna aðalega. Það ekki mikið breyting orðið þar, held ég. Ég var alltaf send fram og tilbaka með ykkur skjöl. En þetta var mjög skemmtilegt og hérna, gaman að hafa alist upp við þetta. En hvað gerðum við? Við stofnum fyrirtæki, við fluttum til Hollands og mér finnst óbáslega gaman að sjá svona mikið af konum hérna. Og Íslandi, veist, ég sakna íslenskra kvenna, veist, ok, það eru kallt mig líka hérna, ég sakna eitthvað smá. En konurnar, það ofsalega gaman hvað mikill kraftur í nýju þjóðfélaginu, það það. Veist, eins og í Hollandi, konur eignast börn seint og þær eru heima. Þú veist, það óbáslega erfitt fyrir það að fara á vinnumarkaðan aftur. Það þarfti raun að velja, veist, ætla ég að taka karriér eða ætla ég að eignast börn. Og ég fór í mastinum, í alþjóðlegt mastinum, 2003 og við vorum þrjár konur og þær höfðu allar hinna tvær, höfðu sem sagt valið að taka karriérin og ekki eignast fjölskyldu. Og ég hérna íslensk, veist, með þrjú börn og að gera þetta allt og tvö fyrirtæki og fannst þetta nú ekki mikið mál. Það var svona leipur svona létt klikkuð. En allavega, við stofnum þrjú fyrirtæki og ég ætla að fara svona aðeins yfir hvað við gerðum. Og hérna, við byrjum á því eins og hún var að segja á Margrét með hugmynd. Það yfirleitt margir með sömu hugmynd á sama tíma. Og við komum upp með þá hugmynd og okkur fannst svona listamenn og hönnur og svona erfitt að koma sínu verki svona á massa marka, eignast virkilega pening, veist, það allir bara að drepast og að mála til þess að fá auka pening með. Og hérna, við hugsum svona Ritsinov concept á sínu tíma, ég vissum einhver hérna þekki það. Og það var áður en að Ritsinov var svona þekkt. En það, við byrjum semst að gera það, að taka hérna verk eftir hönnuði og listamenn og reyna að selja það. Og það þróast út í svona massaframleiðslu og voru farin að hanna bara línur fyrir fyrirtæki, eins og Euro Disney og Club Med og svona hluti, þannig að innan við 5 ára vorum við komin í 500 milljarða í veltu. Það gekk rosalega vel og við vorum mjög bara glaðar og gaman, en þetta var ekkert átakalaust. En hérna, á þeim tíma, þá seldu við fyrirtækið, það voru farin að framlega í Bangladesh og það voru Kimvera sem keyptu sem sagt, þetta fyrirtæki af okkur, þeir keyptu sem sagt allt
hérna alla samningana líka með og þetta tryggði þeim hérna framleiðslu í þeirra versmiðum og með góðan hagnað. Við fögnuðum þessu mjög vel og þetta var góð sala og mikið gaman. Og svo fórum við í næsta ævintýri og þá ætlum við að gera Ritsnok konsertið eins og við hugsuðum það. Og það þróast náttúrulega aðeins öðru sér líka og hérna og það óx mjög hratt og þremur árum vorum við komin í veltu í 300 milljónir og þetta fyrsta skipti sem fengum aðra fjárfesta. Þetta var fjárfrekt, þurftum að kaupa læsinsamninga, þurftum að borga fyrirfram og þetta kostar nokkur hundruð milljónir. Við vorum búin að setja mikið eigið fé að það frá kímerjónum inn í félagið en þurftum meira fé og fengum fjárfesta. Og þeir komu líka með mikla þekkingu og voru með logistik og þeir voru sætir og skrifstofan var ógeðslega flott og þetta var æðislegt bara. Og þetta varð hérna versta reynslan okkar, þetta varð svona fjandsamleg yfirtaka, það gekk mjög vel. Og þeir vildu eignast félag, við vorum komin að neinn og til að gera langa sögustutta, þá náðu þeir að taka yfir félagið og þetta var hræðileg reynsla, en að sama skapi var þetta mín dýrmætasta reynsla, ég lærði óbáslega mikið af þessu. En við vorum svo heppin að á sama tíma, þá vorum við komin með okkur, við vorum búin að reyna að bögga, sko, við vissum að það var óbáslega mikið sala á flugvöllum í heiminum, að við vorum að selja mikið að vörum að aðra flugvöllu og vorum alltaf að reyna að komast inn á Skiphol, sem er sem stjámast þetta. Og alltaf bara nei, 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 og hérna, svo var okkur boðið að fá bú þar sjálf, sem að við sem sagt opnum og stopnum bú sem hétt Artitis. Og þegar best lét vorum komin með 8 sölustað og þetta var okkar svona keská. Og hérna, og það alltaf var að segja, sko árið 2007 þurfti ég að taka það ákvörun, vilja börnin mín vera hollensk eða vilja eignast íslensk börn, þú veist, ég vildi fá þau svolítið svona vilt og brjáluð og þú veist, úti þarf alltaf að fara með þau allt og gera allt með þeim og þau verða ekkert sjálfstæð. Og mér finnst það mjög skemmtilegt, þannig að ég tók það ákvörun, og mér fannst það erfitt með eftirsjá að selja Artitis og við seldum að 2007 og hérna, og að það kemur aðeins setna, já, ég ætla ekki að fara það hérna. En hérna, en það var góð sala líka, en ég alltaf með smá eftirsjá, gekk vel. Þannig að það var alltaf sagt, þú veist, hvernig svo ákvörðun að selja, þú veist, þetta barni manns oft, og það bara mismunandi, það bara eftir hvernig aðstæður eru. En ef ég fer yfir í annað, svona bara fyrirtæki sem slíkt, þú veist, já, það svona flókið. En það hægt að læra hluti sem að auðveldar að leysa hnútin og það tekur svolítið á. Og þetta eru svona megin hluti sem að ég tel að hafi áhrif á hvort maður nær árangrið ekki. Og það eru þessi hluti sem að þarf að tilenka sér og fagna litlu sigrum, ekki gleyma því að það eru svo margir alltaf að bíða til þessu stóra flotta sem eina samningi sem bara hann kemur og það eru búin að meika, en ekki gleyma að fagna litlu sigrum, geri það sama. Og haldið áfram að læra nýja hluti, alltaf. Veist, ég byrjaði að það var ekki tölvur, ekki segja hvað ég gömul, en það var ekki þetta tölvugenslega yfir skóla. Þannig að en haldið áfram að læra, veist, business modelin er að breyta svo hratt og þau þurfum alltaf að vera tilengi einhverju nýja tækni. Þannig endilega, og það sem ég vil líka segja er samnýstækni og samskiptahæfni, og já, bara raunverulega allt þetta skiptir rosalega miklu máli, eins og fundastýring bara. Mér finnst óbáslega skrítið að það er aldrei tala bara eins og fundastýringu. Hvað fyrirtæki annað en bara endalausir fundir? Alltaf skeið og ekkert að gerast. Veist, fólk fyrir á fundtæki með neitt tilgang, enga agenda, veist, akkur eftir að fara fund, hvað ætlar að fá út úr fundinum? Byddum söluna, lokaði sölunni, farði með markmið. Þið þurfum að byggja söluna, hún kemur ekkert, það er ekkert að vera smá í kaupa vörin ekkert. Þið þurfum að gera það. Þetta eru hluti sem að, ef maður er svona meðvitað þessa hluti, það breytir sköpum. Þetta eru þessi hefðbundni box sem að hérna allir eru með, en ég mæli eindrið með þetta. Allir vita að þetta fá að gera þetta, finna ykkur mentor. Finna ykkur sem hefur gert þetta áður og getur ráðlagt ykkur og hjálpa ykkur í gegnum og eiga svona púðin ykkar í þessu. Gerið það. Og tímið, eins og Margrét sagði, finna hvað þeir eru sterk í og styrki það. En það sem þeir eru ekki góð í, ráði fólk til þess að gera þá hluti. Þetta er teymið, þetta snýst teymið, þið gerir þetta ekki deginn. Þannig að spáið í þessa hluti. Og hérna persónuleikinn, þetta er sko, það er aldrei þetta hérna bara, þú veist, ég búin að meika það og það er bara ógeðslega þægilegt, ég ætla að vera á ströndinni. Það er ekkert að gerast. Og ef það er að koma þangað, þá eru þið bara ekki að gera rétt í fyrirtæki. Það er alltaf stormið, það er alltaf bræla, eins og við sögum á Súganda, alltaf bræla. Ég er að vestan. En hérna,
semst temja sig þessa hluti og þetta eru allt hluti sem þið bara stýri sjálf og getur bara ákveðið okkur, ég ætla bara að verða svona manneski og tilhengu með þessa hluti. Þú veist, þið þurfum við líka að vera ykkur sem einhver vill vinna með og finnst gaman að vera í kringum og leitar til ykkar og hætta hérna þessu hérna að kenna öðrum og það var svo ógæslega leiðilegt, þau voru svo vondir og allt þetta. Og kvarta, ég grípur rosalega mikið fram í, ég get verið einu og þriggja manna fundi, óþolandi, en ég að vinna í því. Þannig að veist, þetta svona hluti sem maður á að hætta að gera. Og ekki vera ekki hræddar, bara takist á hlutin, eða eru vandamál, bara feysi það, takist það, það bara langbest og virkar vel. Og það mín reynsla, veist, að fólk alltaf tilbúið að finna lausnir og vinna í lausnum. Og þá komum við þessu jafnvægi þarna, veist, ég heldur ekkert rosalega góðið því. Og veist, með svo að þetta skiptir óbáslega miklu máli. Það að finna, eins og var að segja hérna, að vera móðir og kona, hvað það vera frumkvöðl vinnandi móðir og kona. Og veist, þetta er svolítið pakki að gera þetta allt saman. Og þetta mikið atrið og ég hvet ykkur að, veist, að hreyfa ykkur og borða holt og sofa, þú veist, og maður vinnur bara betur. Það sagt að frumkvöðla vinni hérna 90% frumkvöðla séðast vinna yfir 40 tíma viku. En það ekkert endilega að skila sér í, þú veist, framlegð eða þið eru að byggja upp fyrirtæki og það að vera betra. Þetta snýstu skipulag og vinna vel og bara að tilengja sér það. Heyru, hvað kom svo fyrir mig? Ég kom heim hérna 2008 og fór bara að vinna hjá fjárfestingarsjóð, þú veist, svona vondum einhverjum svona, þú veist, einhverjum, hvað hérna ég að gera þar? Mér fannst mjög áhugavert, ég kom heim, það var svona röð aðtöka, ég trú ekki á að, hérna, ég trú ekki á tilviljanir, ég hérna, ég hitt hann Eggert sem framkvæmdastjóri Frumdags og hann kynnti fyrir mér hugsunni sjóðsins, þetta fjárfestingarsjóður og hann líka frumkvöðl og svona okkar sýn á að koma og vinna með fyrirtækjum og vinna náum með þeim og koma með þekkingu og hjálpa með að byggja upp fyrirtækjum. Og mér fannst þetta mjög spennandi og ég sló til og núna í dag erum við búin að fjárfesta í 13 fyrirtækjum og ég sit í 6 stjórnum. Og það einmitt allt þetta attitút sem að frumkvöðlinn kemur með, veist, þið bara skilja mig ekki þessi með peningana. En ég segi þetta sé fyrir báða aðeila, frumkvöðlinn það líka velja sér, þú veist, þetta ekki bara one-sided. Þetta fyrir okkur bæði. Þeir upplifa þetta svona, þeir koma, vilja gera allt, en þeir megi ekki gera neitt, þú veist. Þú átt bara að vinna í þessu boxi og þetta máli. Og þetta það sem við í Frumdag erum að fókusa á að vinna með og mér finnst það mjög spennandi. Og þetta það sem skiptir máli, ég var spurð hvað það sem að sjóðirni kíkja á þegar skoða viðskiptatækifæri og það raunverulega þetta sem að ég farið yfir, veist, það frumkvöðlinn sjálfur. Það persónuleikinn, veist, hvernig að vinna með honum? Veist, hann alveg bara, ég vil ekki deila neinu, þetta allt mitt og með verðmati og þetta kemur vola fljótt í ljós þegar við fyrir að vinna saman. Og þetta þarf bara að klikka, veist, það maginn virkar mjög mikið líka. Veist, það við munum fara upp og niður og allalega og við þurfum að geta gert það saman, þurfum að geta tekist á þeim hlutum og teymið og vinnubrögðin. En þetta ekki síður fyrir frumkvöðlinn, veist, viltu fá aðra í félagi? Veist, það getur ekki farið, veist, út í búð og keittur rúmstykki og kostnað, veist, og það eru aðrir komnir, veist. Það meiri ægi og það öðru sér rekstur. Og veist, og fjármagni fylgir ábyrgð. Það bara svoleiðis. Það þurfa allir vera meðvitað það. Og vandavali líka á, þú veist, hvern viltu fá með þér? Þetta hjónaband og þú getur ekki skilað manninum, þú veist. Þannig að vandi þetta vel. Og Ísland sem slíkt, þú veist, það hipp og kúl. Þú veist, ég var í Hollandi þegar að hérna ISAF allt hérna var og enginn upplifði þetta svona í Hollandi. Þú veist, eins og Íslandi miðast umræðan mjög mikið bara á Íslandi, skelfilegt og allt þetta vant, þetta var ekkert svona í Hollandi. Þeir sjá ennþá, Ísland ofsalega flottur staður og við getum gert mjög mikið af flottum hlutum hérna. Og mér finnst svona kraftur, þú veist, ég kom heim að ég saknaði, þú veist, kraftsins og vinanna og eins og var að segja, þú vilt ekki missa alla fjölskyldin, alla vinina og allt þetta. Þú veist, það óbúslega gott að vera hérna heima og það þú veist, hægt að vinna náum með samfélaginu. En mér finnst það þurfa frumkvöðla væna samfélagið. Þú veist, það náttúrulega ekkit eðlilegt að þú þurfir að hérna fara í ábyrðir og fá fjölskyldinu eða gjaldþrot og bara fara í þau öll og þetta þvílíkt drama. Þú veist, ég fór ekki inn í hvernig fjármögnu fyrirtækin. Ég ætlaði nú reyndar að segja það eins og í síðasta retail fyrirtækinu okkar fengum við statsleining og þá það ríki sem ábyrgist lánin við bankana upp í 75%. Þannig að bankarnir úti geta lána svona small medium companies
upp í 1 000 000 evrur á mjög góðum vöxtum og ríkið ábyrgista. Akkur ekki svona hérna á Íslandi? Hérna þarf maður bara taka alla með sér og veist, þetta nógu erfitt að maður feila sjálfur. Hvað þá ef maður að taka alla? Og svona hluti þarf að fara að vinna í hérna heima og vera ekki svona tabú að vera gjaldþrótt. Veist, ok, gjaldþrótt eða heiðarlegur og bara getur ekki gert betur. Það lítið ofsalega miklu horni á þá sem að feila. Þetta bara, þú bara feilur. Og ef þú suksítar þá til þjófur, þetta ógislega erfitt, þú veist. Það eiginlega, veist, hvað maður að gera? En það þarf að vera greiður aðganga fjármagni og stuðningur fyrir starfsöp er mjög gott. Ég bara kynna ykkur það. Þannig að eins og ég segi, við erum öll bara fólk. Það engin betri, bara öðru sig. Og ekki vera hrædd, bara gera það. Ok, takk fyrir mig.